Ningkan SURI aphan pentame kamotha thekser gyani atum kamunthi thek atum laban dhorom ke ja atum alang litum chithe ke kupia thema chithe athe alam saje kereng ma PIPO se nadak ne ke do kokloma kunasi ke dam poma ne kumat loma labang so ka charju he alam akethak pedolo LASI Pini Nangli THANJI Baka Charlie Damji Alam Bangke Iri Tumka China Rap Nang Yalam Bangke Pini Nangli Chethe Along Jisu Akenang Doma Pini Nangli Chethe Along Jisu Akenang Doma Labang Solam Sindili Nang Tumpen Malom So Jethanji Aphan Ning Hanglo Nili si article por hibom lo Sehodak Dr. Nasir Ke Siddiqui Po Amunit Alam Jir Nili Long Alangli ke plang o menit, alangli ke nut texer menit, alangli ke beha bepar ke KLEM tek menit, tapi alangli ke million atangkasi kido. Monta alangli kiso colong lok lo. Lasi alangli kiso colong lok pena potsi. Alangli PIRTHE athak tak KEME a hospital. Ate ke Toronto General Hospital. Along si celang nam. Lape handak dam si alangli PIRTHE KEME adowaya phansi aning KETHE dam lo nonolom PIRTHE adowaya phansi alang ning KETHE dam si se chelang pan dam lo alangli dam si hodak se chelang lo bonta doctor tumke alangli kithi phansi inghong ding chok alangli tangka pusa do olo setame alangli akisung ohut alangli phan tangka ke thangnatta rabdun dedet rabdun thekedela akhiadat alangli phan rabdun thekedela alangli phan ke hospital ong bikoksi doctor tumke mentusi thi ma phansi inghong ding pipo alangli plang o munit bonta Dr. Nasir Ke Siddiqui alangli ke RENGJI phan thangnat awar saya badela do wai penta doctor tumta alangli phan rap thekedela do wai ta alangli phan rap thekedela lasi alangli se sopen alangli la solam ki puda malam lahlo lasi alangli ningar lopen alangli akar jolam lahlo arnam nangjong sia hok do pulote nephan nepithiri tha arnam nangjong sia hok do pulote nephan nepithi longri tha labang solam sia alangli ase sopen ningjelo aning aklong pensi ningjelo lasi alangli jirlo apor ajo jirlo apor kangting ko kahutsi Jisu alangli kitirok asang athakalong ceklang si adung arjab dam therno lapen pulo neke Christian atum a arnam lo neke Christian atum a arnam lo neke Abraham Isaac lapan Jacob a arnam lo pusi alangli phan than lo malom so phi alangli dungpen alangli abedet lo alangli ke dampen mamat Dr. Nasir Siddiqui alangli manghume mepen alangli kithi popo pen alangli medet lo haleluya halabang sorni pen Dr. Nasir Ke Siddiqui alangli akang jinso chini lo chethe alam alangli chini lo nasi alangli chini apotsi alangli HEMPHU JISU KHRISTO aphan alangli ruthai lo Nasir Siddiqui alangli chethe kopima kopia phan ma alangli chinisi Jisu Khristo aphan alangli denglo lapen alangli kam KLEM pilo kachingon korte lepen ning jiratum etum dakpen ta theklong pini ta Jisu aphan akenang do nangli chethe long akenang do na Dr. Nasir Ke Siddiqui alangli Jisu nanglo alangli kisung penjoklo
Kiti penalang li ji penalang li jok chutang lo. Pini nangli chethe long ta. Nangli kisung pik penta. Nangli jok un jong sin nangli Jisu aphan nangli pulote hang lote nangli jok long po. Lason na taksi itum asam along inut Christopher Hambron alangli ke adivasi kopra militant organizations kisenga banglo kokroj ara district along lapen alangli kedara tum alangli aber ke do tum alangli phan kapati ji aphan karplung ahut amethang amunit si alangli phan kapati karplung ahut alangli dorong dolong arum si cepatu joy ahut alangli Jisu aphan kopisi pulo Jisu aphan pulo nephan la batai si nephan pe jokta puselangli hang lo lapela hokta hoklo alangli manghu me pen alangli chethe thi yok plot na lapela alangli sopen chini lo suluk sodak ke KLEM phere me akam ke KLEM munira pran ke enthab la ke chethe kali pusi alangli chini lo lapela alangli chelar lo lapela chethe athe alangli chini lo lapela Jisu Khristo phanse alangli jehodai lo pipo mahalamang so chethe ke Jisu se ke PIPO alangli chini det lo kisung ahut Jisu akenang do kisung ahut nangli lapen nili Jisu akenang do pinita kedang do non ta nangli phana kenang do nangli sodet ma nangli ki thipo ma nangli kisung det lo ma nangli hotura deng se ke klolo ma kado kove nangli kisung phopet tame nangli jongse hang lote nangli alangli phan thakpo lun phokep krepong ning so long etuan pulo kisung ke pho hut ne phan hang ne nang thakpo kisung ahut kisung ke wang ahut ne phan hang no nang chethe long kisung ke wang ahut nang ki thi pok po kisung ke wang ahut nang phan ka pathi ji ke kisung ke wang ahut nang chi pajok theke det kisung ke wang ahut ne phan hang no ne nang thakpo angke nang tu ne phan ro kaching hon kote le pani ji ratum pi tum bahani amunit atum achethe akhiala me tum long la bahani ta inu da bangke alangli ke plang o akhida do o mondala me thanga chethe phan alangli chi pajok thekhe det lo inu da bangke alangli ke tum praja kam ke klema bang suluk soda kam ke klema bang pran ke ana bang gehno da ka munit la talangli chin lo chethe ko pima ko pia phan ma la pen alangli ki sung hut Jisu phan hang lo la pen alangli chethe alangli chlong thulo kaching hon kortel pani jiratum nangli chethe long tala bang so ki sung do thai bonta nangli jongsi nangli labang so ka charju alam chini lo tangte ko pie posi ne ko matlo pu nangli chinang ilang ne ko matlo labang so lam nangli chini bek nang ilang nangli ke arna maso polo asnara maso marlo lapen alangli arje ba ki thibera tumlo lapen alang lapen ili tumle esomar pa chingho so thaksi arnamta ame thanga sumar tomphan nangli phan aphan chinghon ro hini nangli chini ke chongho sine dak pit la dak ke doma chosi dak ni ke dokok ma pu nangli chi dam nangji arnam si pinsol pen arlo so phan ame thanga ra je pen thibdet lo lapen alangli ke arnam ning khang ke alangli pen aga jelang ke dober ji aphan la sinangli phan ke PIRTHE thak nang pa dolo ke thoa bangke kunalo ne ke damji labang solam kunalo ke damji nasir lapen Christopher tum kanat ma ke damji chi dalo alang li chethe alam chi chi dalo monta alang le tum charju lo labang solam pena potsi ni phan nang pereng tha ni phan nang pathiri tha non batai si ke ni phan ni pejok tha kunasnali ke dampo arnam itum ke chaktang ki judun e kaya par kai dober ahem athige sining hadaksi itum pedolong po dapat hadaksi itum kibiru dat PIRTHE ahem along si itum kidodam ji atum lo la hello ise kurin hini sir kep along itum aphan than lo
monta hastro long ketok ason thosi baduta kethek long le pin lang kalite karjulong le pin lang lapen lason alangli lason plangji pu badu ta kamatha the pin lang ason si arnam aphan kang ho na tum aphan ke arnam ke thik pilo arnam aphan kang ho na tum ke thik pilo nangli jithe long ya kisung nangli tang pe pin lang ason ke akisung long le pin lang nasir ta lapen la Christopher ta lason kisung gelang tum long le pin lang alang tum kaman alang tum khia tat pen kisung long le pin lang mondala so kisung bach piyok thegere posi alang li tum thanga chethe niku pie posi PIRTHE ta doma lapen ni chongho si ke doma lapen niku matloma lapen niku nas ke dai ma chi chini si alang tum pulo ne phan nang pathiri tha ne phan batai sia porang pitha lapen chi chini lo lapen Kristo dung wangsi alang tum bethang achithe jodai si pinier ne ta alang li tum arna makam Jisu Khristo akam phansi KLEM si alang le phansi ru thailo nangli lapen nilita jongsi la sona kisung phopo te nani ta HEMPHU bon hangon la pe alang li ke thak po nani pon thak vek po arju vek po la pe nangli alang li phan ro po anong pathe po doctor sidiki la pe la Christopher tumle non arna phan Jisu Khristo phan longsi anong pathe son thaksi arna mer jume na tum long pe dona amen